Было по Саше. Так там попадание по голове было. 1-1. 1-1. Дальше начали. Ну, было по телу. 2-1. Последний раунд, видимо. И начали. А может и нет, и начали. Ой-ой-ой. Была голова. Да, голова. 3-1. Дима выиграл. Внимайся. Дима, уберите. Береники. Я же меня бан. Было по Антону. Второй раз 2-0. Давай. Давай. Готовы? Мы с нами. И...
поле. Начали!
Стоп! Был удар. Куда ногу? Ногу. Мне кажется, был удар. Значит, тогда побеждает Кирилл. Кирилл побеждает. Они уже оба выиграли. Ну давайте красивенько. И так, начали. Стоп! Было попадание. Лекс! Стоп! Карбус вышел за пределы пара. Лекс! Да! Стоп! Но... Чисто! Нет, удар был чистый, да. Значит, кто? При это, кольцо. Счет? Счет 2-1-1. Да. Я Вальместер. Лекс! Лекс! Стоп, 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 Кармус! Ну-ка, ну-ка, да. В лицо щитом ударил. Да, второй минус тебе уже, поэтому счет 1-0. Какой 1-0? А, минус, 1-0, да. Да, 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 Махарай. Я вам быстро. Начали. Стоп. Было? По кому? По тебе. По тебе было. Я тоже вроде внук. По чину было впервые. И 1-1. Вальместами! Лекс! А он никому не дал этой палой? Тащи, Дима! Ну было, да. Стоп! Ну было же в шлем. Было куда-то... Шлем. Шлем было. Туда, шлем было. Выдавил, я видел. Макс, что было с головой? Ты смотришь за этим бойцом. Я в голову не видел. Ну, в голову конкретный удар пришел. Так, стоп! Дело такое, что... 1-1. Да. Как бы... Я на самом деле видел, что он в колено ударил. Кого? Кто? Я в пол. Я в голову. Смотри, четче. Я видел выдавливание за это самое. Было в голову? Димина очко. 2-1. Охуй! Лекс! Нет? Да! Стоп! О, сейчас было положение. 2-2. Это было меч положить. 2-2. Нет, это было 2-2. Нет, Дима положил меч. Положил меч, не ударил. 2-2. Мазангару, это вальместами. Режущие удары, это не катана, не работают. Я Лекс! И бок, поверху и бок. Я как бы хочу. Другой бок. Куда хочешь, туда и бери. Да, было! Было в голову, Кармус! А сейчас будет.
Подожди, 3 против 3, 4 против 4. 15 минут прерыв. Был звук даже. Ради võitluses, kui ta õnnestus. Tore oli. Ma olen vist 4 aastat olnud hästi rahumeelne inimene. Ja nüüd esimene, tegelikult eile käisin ka ühel turniiril. Hakkasid sõdalaseks järsku? Ei noh, võt, jah. Jah. Ma olen lihtsalt ära viilinud 4 aastat osavalt. Teinud nägu, et mul on hästi palju teha, aga nüüd sõbrad aitavad organiseerida, siis ma ei saa enam ära viilida turniirist. Ta on osavõtma. Mis tänase ürituse eriliseks teeb? See üritus ise teeb eriliseks. Iga aasta antakse meile korralikult ilma ja võibolla see, et täna õhtu tuleb see tulesõu. See on selline vähem oodatum värk. Aga ma pean praegu vett jooma minema. Pean veel edasi võitlema täna. Jõudu. Ja räägid siis võitlusest, kuidas? Mulle läks väga halvasti. Kuidas nii? Sain väga kiired kopsud ära. Kolmas läks küll keelatud piirkondaga. Ma kohtunikega ei tahtnud vaidlusesse asuda. Siis saab rohkem trenni teha või? Ma ei teegi seda trenni tegelikult. Tegelikult läks veel hästi. Me jäime ellu. Kõige tähtsam on see, et kui see nagu võitlus läbi on, et siis on õige aeg võibolla mingi hetk nagu leppida olukorga, mitte edasi pusida, sest alati võid sa saada ühe vigastuse. Siis pärast oleks loll tunne. Aga mis te mehed üldse teete siin? Mis te tulete siia? Või mis te tahate siit? Või mis selle põnevaks teeb selle? Ilmselt kogu see ajastu ja kogu see seltskond, kes seda ajastut nagu kehastab. See on nagu vana seltskond tegelikult, mis nad, ma arvan, mingi 10 aastat koos käinud. Isegi võibolla kuni rohkem. Nooremad on võibolla vähem käinud. Noore poisse ka vene klubidest. Mina olen võitlegi vastu liiga vana peer. Kas noore võtavad minu koha üle? Aga eeskuju peab näitama. Kui keegi eeskuju ei näita, siis ei tule keegi. See on kõige olulisem. Ja siin on vist, nagu ma saan ajaloolane, et sinul on eriti huvitav kindlasti siin osaleda. Jah, no selles mõttes, et need on mõnes mõttes ikkagi nagu lahus. Minu puhul ma ei tegele nagu selle võitlusega väga nagu autentsete vahenditega. Ma pigem üritan nii teha, et ma viga ei saa. Et selles mõttes on igasugused plastikust kaitmed siin all ja noh, siuksed, et pigem panen enda rohkem asju selga kui see, et olla hullult selline ajastudruu välimusega. See on, et parem ebaautentne või pisut ebaautentne varustus kui väga autentne vigastus. Ja. See on nagu olulisem. See on ikkagi nagu hobi ja siukene ajaviide, et õhtul tahaks poistega koos selle õlut juua ja et ilma käet oleks seda maru narra teha, et sõbralik võitlus enne kõige. Aga siia ma olen tulnud niimoodi, et nagu päris mitmel aastal olen ka mingit sorti loengu pidanud, teile pidasin ka. Mis teemal? Teofiiliuse 12. sajandi. See on põhimõtteliselt nagu metallitöö, siuke nagu õpik. Väga äge materjal. Sisaldab päris kummalisi asju. Ühelt poolt väga detailsed kirjeldused, näiteks kuidas kirikukellasid valada või siis peekreid. Teisalt on siuksed kirjeldused, kuidas basilisk, ma ei tea, kus see eesti keeles on, võibolla ongi basilisk, kuidas neid teha, seal kuked munema panna ja siis konnad peavad need munad välja hauduma ja siis munadest kooruvad sisaliku sabaga tibud, kes omakorda tuleb siis ära tuhastada ja siis kui sa sinna hulka paned veel punapäise mehe verd, tugevat hapet, siis sa saad vase muuta kullaks, noh, suuke retsept, et ilmselt ei ole tegemist praktilise kogemusega tema puhul, vaid ta on seda siukest legendi kuskilt kuulnud, aga ta on selle nagu kirja pand sinna koos ülend väga praktiliste nõuannetega. Nii et põhjust kohale tulla kui palju neile, kes ei ole käinud aga. Jah. Et
aitäh sulle, tutvusta ka ennast. Ma olen Ragnar Saage, ma olen arheoloog Tartu Ülikoolis. Praegu olen 4. aasta doktorant. Ja uuringi metallitööd. Tarmo Viitsak, klubis Tagelinde. Mis seal klubis veel tehakse huvitavat? Meil on klubi juhatuse kesinaistest siin, et ta võib täpsemalt seletada. Põhimõtteliselt on ta ikkagi nagu, hea küll, räägi see. Me oleme mitte tulnud sühingus Tagelinde, mis tegeleb põhiliselt muinaskäsitöö ja muinaskäsitöö tehnikate tutvustamisega tänapäeva inimestele. Korraldame erinevaid töötube, näiteks kõlavööde punumisest, mis mul siin on nõeltehnika, need on need mütsid, kindad kõik. Ka õmblemisest räägime niisama ajaloost. Meil on klubis on ka ehtekunstnik, ehtemeister Kaarel Kaspar Säre, kes valmistab metalli, erinevaid ripatseid, ajastu kohaseid koopiaid ehetest, käepõrusid, kõike sellist põnevat, et ise tegelen ka ehete valmistamisega. Öelge oma nimi ka. Kui... Susanna Kiitsak. Näid selle nagu mõte, mis siin räägitakse nüüd kallitest riietest. Millest siis? Sellest, et Vibu turniirilt oleks, et oleks tahtnud veel saada või kotti asega. Võitis selle, aga... Kuidas siiamaani siis festivali kogemus on? Sa võid rääkida. Sa oled esimest korda. Siin räägid, tema on palju olnud. Minu jaoks on tavaline. Tore on. Väga tore on. Mis te teete siin? Seisame. Vaatame Holmgang. Miks peaks keegi teine tahtma veel siia tulla seda vaatama? Tore, äge on vaatama. Ja see on äge. Mujal ei näe inimesi üksteist mõõkadega löömas. Ja siin pool, mida arvatakse? Sama. See on väga äge üritus. Äge on vaadata, kuidas inimest võistlevad, võitlevad, löövad enne teist. Kus sa seda näed veel, kui mitte siin? Aga see on üks meile lahutus, miks mitte. Minu nimi on Ilona. Ma olen taas käste. Одеваем! Что на вас там еще было надето? Norway. Norway. Yeah. Did you also participate in the fighting? And... No fighting. Okay. What's your impression of the festival? Of the whole thing? Well, yeah. Amazing. I like it. What makes it good? Mm? What makes it nice? All the clothes on the people. And the smoke in the eyes. What do you do in Norway in festivals like this? How is it different? Same thing. Almost the same thing. Okay. And a lot of marketing and everything. So it's almost the same. But we don't have these fortress and surrounding. Of course they should come. I guess me and my girlfriend is the only Norwegian here. So it's, I don't know why. So maybe you can tell the others. Yeah, I'll try. Bring them along. It's 90 minutes with a plane from my hometown, so it's short. My name is Roar from Norway. And it's my second time in this area. No tälle. Tervitus, räägi mulle üks hea viikingide lugu. Viikingide lugu? Ma olen nii kole, ma lähen ka tehtud. Või mõni laevasõitmise lugu või? Et... No üldse midagi... Ma ei ole, ma nagu mingi jutuvestja tüüp ei ole. Täna siin mingid mehed taplevad mingi asja pärast. Aga... Kuna see on mingi mitme võitlus, siis ma ei viitsi nii palju rabeled. Ja kunagi võitlesin, aga nüüd olen juba aastaid jõude elu elanud. Ja nüüd kogemata sunniti mind eile turniirile võitlema ja sain kõigi käest tappa. Nii et ma arvan, et jõude elu on nüüd läbi. Nüüd hakkan, võtan mõõga kätte. Teritan ära, või teritada ei tohi, aga lükkan rooste maha ja
ma arvan, et paneb poisikest paika. Näed, ma oskan teha sõukast asja. Näed. Aga ja ma olen teinud mitmed puidust vee peal püsivad asjad. Näiteks? No, näiteks jõmmu. Jõmmu? Tegid ise valmis? Ei, no, ega ma üksin ta ei jõudnud seda teha. Ju. Ja Emma, mis seisab siin jõekaldal, kileval, alguses olen mina. Ja siis on see väike tapper, see on minu tehtud. Nii et oskan teha küll asju, kui vaja. Ma oleva filmis käisin. Aga ma sain kohe teada, et kuidas on võimalik vältida seda, et sind lindi peale jäetakse, et tuleb otse kaamerasse vaadata. Siis lõigatakse välja. Et mul jah, et sõike edevust ei ole. Ja kui keegi tahab laeva ehitada, siis sina oled õige mees, kes üles võtsid. Jah, aga jah, muidugi. Sellepärast, et mul on ainult, et ma kogu aeg alustan, et kui keegi jälle tahab mingit paati või laeva saada, siis tänapäeval on sobiva materjali hankimine on niivõrd keeruline, et mulle meeldiks teha tellija materjalist. Sest ise otsida normaalselt, kuna sa ise tunned seda asja, siis raske, ei leiagi õiget materjali tegelikult. Et see on hästi keeruline. Aga teha, võib ka hästi kehvast materjalist teha töötava paadi. Ja üldse probleem olen teinud. Блин, да я ж сначала... Назад, как саму тагаси! Да, как саму тагаси! Я палу вата, эт кеги йоле тагаси соль! Это вы только... Цель на гайоне, Я Саша, ты уже не учишься! И у меня я понесли такой-нибудь кеги! Так, все вместе кидать будем? Все вместе? Да! Kõik viskavad samal ajal! Üks, kaks, kaks! Ja selle mehe viite, kas siin kui mõni? Kõik viskavad! No, vaata! Ei, just, just tole! Jääli uks! Võida veel kus! Meski! Üks, kaks, kolm, lase! И встали вперед! Встали вперед! Так, прекрасно! Так! Так! Ja täiesti pöö aad.
Det här förstår ni, det är vad de filmar nu. Таймер поставишь? Нет. Я нажму на кнопочку. Ты умеешь нажимать на кнопочку? Сейчас проверим. Очки сними. Есть два варианта. Викинг из 21 века. Все хорошо случилось, никто не получил травмы. Это очень хорошо. Травмы, конечно, бывают редко, но мы специально тренируемся, чтобы такого не происходило. Поэтому, как видите, у нас с защитой все хорошо, и лицо закрыто, и шлем всегда у нас одет. У меня вот еще и на теле одето. Теплая, толстая куртка не дает пробиться мячам и прочим ударам, поэтому, в принципе, это очень безопасно. Приходите к нам! Но вы победили что-нибудь. Да. Что случилось? Я набрал больше всех пунктов, и я победил. Хорошо, поздравляю. Спасибо. Что вы думаете из этого фестиваля? Я считаю, что это очень хороший фестиваль, и советую всем сюда приезжать, потому что тут очень хорошие люди, и тут очень интересно. Да откуда вы? Из Таллина. Из клуба «Медвежий застав». И как бы да и в сканболе ты победил, да? Ты был в выигравшей команде. Наверное, это тебе и помогло все-таки. Вот. А так всем спасибо, большое спасибо за то, что смотрели нас. Надеюсь, всем понравилось. Дальше что? Kõigepealt aplaus veel organiseerijatele. Maksim, Viktor. Järgmine asi on sõdalaste saalis loeng või tähendab jutustus sellest. Seal räägib Kerstin Karu, kes sel aastal suvel
sõitis viikingilaevaga Norrast Ameerikasse, räägib sellest reisist ja näitab videosi, fotosi.